Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit. Ḥassiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Mselxir fell-awen. Kra yid-wen tecfam ddurt iɛeddan, nebda ad nxemmim ɣef lǧetta-agi-nneɣ i ixleq Ṛebbi. Neḥfeḍ aṭas ɣef wul n bunadem. Imken d ul i imeɛnan akteṛ n lmfaṣel merra di lǧetta, imi seg wul i d-itteffɣen leɛwanṣer n tudert. Ad iḥebbes wul, dɣa ad nemmet, ɛlaxaṭer d wul i iseddun idammen. Tudert n bunadem tettili deg idammen. Ma tteddun swaswa idammen, lemfaṣel-nneɣ, lemfaṣel-is merra ṣeḥḥan. Ass-agi ad nḥebbir ɣef uqerruy. Imken aqerruy d lemfeṣel i inefɛen annect wul, imi d aqerruy i yettḍebbiren ɣef lǧetta merra. Acu i yellan deg uqerruy? Imken tettaḍsam mi ken-ssutreɣ annect-agi. Ṣṣeḥ, llan wid iwumi ulac aṭas deg uqerruy-nsen. Iqerray-nsen ččuren kan d ixemmimen n dir. Kunwi yeɣran ddwa, tessnem aqerruy d axecxuc ittdewwiren s yiɣes. Am talwist deg usenduq n wuzal, annect i yeɛziz uqerruy n bunadem, imi seg-s i yetteffɣen leɛqel, tmusni, tazmert, d ambiwel. D aqerruy i iḥekmen ɣef lemfaṣel iwakken ad mɛacren, iwakken bunadem ad iddu s luqam s ṣṣeḥḥa. Bunadem iṣeḥḥan, issefk-as aqerruy iṣeḥḥan iwakken ad mǧazin lemfaṣel-is merra. Mebla aqerruy ulac agerrez. D netta i iḥekmen ɣef lǧetta merra. Ma yehlek bunadem deg uqerruy-is, leɛḍam-is merra ad ɛetben. Ma yeffeɣ-as leɛqel i yiwen, tikli-ines ad teɛwej, imeslayen-is ad ilin mebla nnfeɛ, mebla lmeɛna. Ur d-ittarra ara s lexbar amek yella zdat wiyeḍ, meḥsub lxelq-nni meskin ur imɛin ara la iman-is la i wiyeḍ i s-d-izzin. Ṛebbi issefhem-aɣ deg wawal-is belli lmumnin s dukli llan am lemfaṣel n lǧetta, kul yiwen yesɛa ccɣel-is di tajmaɛt n Ṛebbi. Lameɛna lemfaṣel-nni llan mebla nnfeɛ ma ur sɛan ara aqerruy ara iḍebbren fell-asen. Tamurt mebla leḥkem, diɣen, tettili am lǧetta mebla aqerruy. Ulac lḥeqq. Imezdaɣen mxalfen, mi kkaten wa deg wa, ulac lemɛacra, ulac lehna. Bɣiɣ ad ken-ssutreɣ tameddit-agi ma tesɛam aqerruy kunwi ḥsisen. Ad tini, he, bessif nesɛa aqerruy. Ɛni teẓriḍ win iteddun mebla aqerruy? Ala, tessnem acu lmeɛna usteqsi i ken-steqsiɣ. Qqareɣ-awen, anwa d amṛay-nwen? Ma nettaǧǧa-s i Ṛebbi ad iḍebber fell-aɣ, lemfaṣel merra ad mǧazin, ad mɛacren. Yeɛni, ma d Ṛebbi i iḥekmen gar-aneɣ, ma nettarra deg ufus-is lemxalfat ay nesɛa deg way gar-aneɣ, d netta kan i izemren ad iḍebber, iwakken ad tili lemɛacra d lehna di tajmaɛt n lmumnin. Ila zik yiwen lqebṭan n lɛesker i d-yusan ɣer Sidna Ɛisa, ɛlaxaṭer aqeddac-is yehlek, yebɣa ad immet. Sidna Ɛisa yenna-yas, ad ruḥeɣ ad t-sseḥluɣ. Lqebṭan iǧaweb, a Sidi, ur uklaleɣ ara ad tkecmeḍ seddaw ssqef-iw, lameɛna ini yiwen wawal kan, aqeddac-iw ad iḥlu. Imi nekk d bunadem ittwaḥekmen, nekk ḥekmeɣ ɣef lɛesker, qqareɣ i yiwen ruḥ, dɣa ad iruḥ, i wayeḍ as-d, dɣa ad d-yas. I uqeddac-iw xdem akkagni, dɣa ad t-ixdem. Imi s-isla Ɛisa, itɛeǧǧeb deg-s, yenna-yasen i wid i t-itebɛen, d tidet qqareɣ-awen, ula deg ddula deg tmurt-agi merra, ur ufiɣ ara laman ameqqran am agi. Qqareɣ-awen diɣen, aṭas ara d-yasen si ccerq d lɣerb, ad qqimen nutni d Ibṛahim, d Isḥaq, d Yeɛqub, di ddula igenwen. Lameɛna arraw n ddula ad ttwaḍeggren ɣer ṭṭlam n berra, anda ad ilin imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas. Dɣa yenna-yas Sidna Ɛisa i lqebṭan, ruḥ, ad ak-ittwaxdem am akken yella laman-ik. Aqeddac-is yeḥla deg ssaɛa-nni. Lqebṭan-nni iḥekmen, inum mi ara yumer i lɛesker-is ad xedmen kra neɣ kra, inum ad xedmen bihenfi, imi d netta i d aqerruy neɣ d amray-nsen. Lameɛna, ulamma yeḥkem, yeɛqel Sidna Ɛisa yella nnig-s, issuter-as ad t-iɛawen. Sidna Ɛisa s yiwen n wawal isseḥla aqeddac n lqebṭan, yesɛa diɣen tazmert ad aɣ-isseḥlu seg ddnubat-nneɣ. Amzun sliɣ-asen i kra yid-wen qqaren: "Anwa s-ifkan Sidna Ɛisa tazmert-agi ad ikkes ddnubat-nneɣ?" Ula d nekkini ad awen-d-ssutreɣ. Anwa s-ifkan i uqerruy tazmert ad yeḥkem ɣef lmefṣel n lǧetta? D Ṛebbi, anɛam. Akkagni d Ṛebbi i s-ifkan i Sidna Ɛisa tazmert-agi n leɛfu n ddnubat, imi akkagni yettwakteb deg wawal Ṛebbi. Win ilan mebla ddnub, igwi ddnub-nneɣ ɣef iman-is. Daymi yesɛa tazmert ad aɣ-yeɛfu. Yettwakteb, Ṛebbi issers leḥwayeǧ akk seddaw iḍarren-is. Yefka-as i Sidna Ɛisa ad yili d aqerruy ɣef leḥwayeǧ akk di tajmaɛt ilan d lǧetta-ines, yeɛni i wid itteklen fell-as i leslak. D Sidna Ɛisa i d-yennan: "A Baba, ḥmed mmi-k, iwakken diɣen mmi-k ad k-iḥmed, am akken i as-d-tefkiḍ lḥekma ɣef medden irkul, iwakken ad yefk tudert n dayem i yigad irkul i as-d-tefkiḍ." Dɣa tagi d tudert n dayem, ad k-issnen keččini yellan d Ṛebbi n ṣṣeḥ, Ṛebbi lwaḥid, d win i d-tceggɛeḍ, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. S lḥekma-agi i s-ifka Ṛebbi i Sidna Ɛisa, imi t-irra d aqerruy n tajmaɛt, s lḥekma-agi i d-inna Sidna Ɛisa i lmefṣel-is, yeɛni i lmumnin-ines: "Mkul ḥekma tettunefk-iyi, ruḥet ihi, rret leǧnas akk d ṭṭulba-w. Sseḥfḍet-ten ad tebɛen ayen irkul i awen-umreɣ. Aql-iyi ttiliɣ yid-wen kul ass, alamma d lxar n lqurn." Nekni i ken-iheddren iḍ-agi, nella lmefṣel n lǧetta n lmumnin n Sidna Ɛisa, ilan d aqerruy-nneɣ. D netta i aɣ-yumren ad ken-nxebber lexbar-agi, iwakken ula d kunwi ad tamnem yis, ad tettkellem fell-as i leslak d lɛafu n ddnubat, akkagni ad tilim deg-s lmefṣel iṣfan, iṣeḥḥan, imɛacren s tdukli di tajmaɛt n lmumnin, wid yettaɣen awal deg uqerruy n tajmaɛt i yessers Ṛebbi, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amzun sliɣ-asen qqaren kra yid-wen, awal-agi mačči fell-aɣ. Sidna Ɛisa yusa-d ad yili d aqerruy n wudayen. Amray-nneɣ d Sidna Muḥemmed. Ḥessiset i wayen i d-aɣ-d-inna Ṛebbi. Ḍelqeɣ afus-iw s ṭṭul n wass ɣer lǧens n Bani Isṛayil, lǧens ilan d amnafeq, d amxalef. Daymi Ṛebbi ur d-isawel ara gar udayen kan, lameɛna gar wat leǧnas diɣen. Tura, di lḥala-agi, ur illa la agrigi, la uday, la akli, la ḥerri. Lameɛna Lmasiḥ illa irkul deg irkul, alaxaṭer am akken lǧetta d yiwet tesɛa aṭas n lemfaṣel, am akken lemfaṣel akk llan d yiwet lǧetta, ulama deg-s aṭas. Akkagni ama udayen, ama d igrigiyen, ama d aklan, ama d iḥerriyen, neswa akk deg yiwen n ṛṛuḥ. Imeslayen-agi sfehmen-aɣ belli Sidna Ɛisa yusa-d amezwaru ɣer udayen. Lameɛna mi ugin-t, Ṛebbi yeldi tiwwura i nukni ilan d at leǧnas, iwakken ula d nukni nezmer s laman ad nuɣal d lemfaṣel di lǧetta n tajmaɛt Ṛebbi. Yebɣa Ṛebbi ad izdeɣ Lmasiḥ deg ulawen-nneɣ s laman, iwakken ad nefhem, ad nissin lmaḥiba n Lmasiḥ iɣelben tamusni akk, alamma neččur d lkamel n Ṛebbi. I win izemren s tazmert ixeddmen deg-neɣ, ad ixdem akkin nezzeh i wayen nessuter neɣ nettxemmim, i netta lɛaḍima di tajmaɛt lakk deg Ɛisa Lmasiḥ, di leǧyal akk seg lqurun ɣer lqurun. Amin. lǧetta-nneɣ, mkul mfeṣṣel yesɛa ccɣel-is. Ccɣel mkul yiwen inefɛeɛ i lǧetta, yiwen ur yettwaḥrem nnig wayeḍ. Imiren d aqerru i yettḍebbiren, iwakken ulac tismin n lemxalfa gar leǧruḥ. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, akka lǧetta mačči d yiwen deg leǧwareḥ, lameɛna d aṭas leǧwareḥ. Ma yeqqar uḍar, ala xaṭer nekk mačči d afus, ur ttiliɣ ara lǧetta, ɛni ur yettili wara lǧetta ɣef annect-agi? Ma yeqqar umzuɣ, ala xaṭer nekk mačči d tiṭ, ur ttiliɣ ara lǧetta, ɛni ur yettili wara lǧetta ɣef annect-agi? Ma lǧetta irkul d tiṭ, anida ara tili timesliwt? Ma d timesliwt akk, anida ara yili usriḥi? Tura Ṛebbi isers leǧwareḥ lǧetta, mkul yiwen akka i s-ihwa. Ma llan akk d yiwen leǧwareḥ, anida ara tili lǧetta? Tura ihi, llan aṭas leǧwareḥ, lameɛna yiwet lǧetta. Tiṭ ur tezmir ara ad tini i ufus ur k-ḥwaǧeɣ ara, la aqerruy ad yini i iḍarren ur ken-ḥwaǧeɣ ara. Lameɛna d leǧwareḥ lǧetta ur neǧhid ara i ilezmen. Wid nɣil txuṣṣ-iten lḥerma di lǧetta, nettzid-asen lḥerma. Akka-nni leǧwareḥ-nneɣ ur necbiḥ ara d wid-nni nettkabar aṭas. Lameɛna wid icebḥen ur t-ḥwaǧen ara. Ṛebbi isemlal lǧetta jmiɛ, akken ara yefk aṭas lḥerma i win i tt-ixuṣṣen, iwakken ur tettili wara lemxalfa di lǧetta, lameɛna leǧwareḥ ad mḥasnen wagar-asen. Imeslayen-agi ttwaketben i wid iqeblen Sidna Ɛisa am uqerruy d amṛay-nsen. Wid i t-iqeblen d mmi-s Ṛebbi i d-yusan ad ten-ifdu s idammen-is iṣfan. Yeɛni i win i d-issers Ṛebbi ad yili d aqerruy lǧetta tajmaɛt n lmumnin. Yerna yenna-yasen, kunwi d lǧetta n Lmasiḥ, d lmefaṣel-is, mkul yiwen s umur-is. Kunwi iḥessisen iḍ-agi, tellam lmefaṣel di lǧetta-agi ittubarken? Tqeblem lḥekma n Sidna Ɛisa deg wulawen-nwen? Lǧetta mebla aqerruy iṣeḥḥan, ulac deg-s tudert n ṣṣeḥḥa. Ma ulac aqerruy iṣeḥḥan, ulac lemɛacra gar lemfaṣel. Mačči deg ufus-nneɣ ad nextir anwa ara yilin d aqerruy-nneɣ. Ma nebɣa lbaraka, lemɛacra, yelzem-aɣ ad neqbel win i d-isers Ṛebbi ad yili d aqerruy n tajmaɛt, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ass-agi, ma teslam i ṣṣut-is, ur sɣaret ara ulawen-nwen. Ayen teslam d lexbar lxir i kun-d-ikkan deg Trans World Radio Monte Carlo. Ma yeɛǧeb-awen lbyan-agi, ketbet-aɣ i wakken ad kun-nceggɛ taktabt n Inǧil baṭel. Ketbet-aɣ s tarumit, s taɛrabt, s taqbaylit. Akken i tebɣam, imiren ad awen-nceggɛ Inǧil bla lexlas. Ceggɛet-aɣ ladris-nwen. Ma tebɣam ad awen-nceggɛ diɣen qra leqraya, aql-aɣ nḥar ad neqbel tibratin-nwen. Ketbet ihi Lexbar Lxir, Défi, boîte postale 102, 38, Grenoble, France. Ḥesset mkul ssebt ɣef lweqt-agi i Lexbar Lxir s teqbaylit. Ad kun-ibarek Sidi Ṛebbi, ad kun-irafeq deg ubrid n tidet.